bym poszedł na dno jak sami lubisz. Jak tracę siły spada w dół, ledwo staję dla ciebie. To jeden chuj waży, żebym miał najdalej do celu. Nie, wielu ludzi takich swoich bliskich nigdy nie skaleczyć. Nie, wielu swoich celu ma to, co mi się da, troszkę wraca dziś należy. Patrzę na rapy, widzę kurwa kino breskie. Teraz na bieży niby stoi, niby biegnie, a drugi ma pod górę pobijać prześnie. I tak kółko gówno kręci się jak ciało niebieskie. I pro, synu, tu nie znajdziesz przyjaciół. Wszyscy albo są na kacu, albo w domu wariatów. I już nie pokazuj, na pewno nie od razu wy. Mogę wykorzystać swoją słabość, za to czynią wy. Po prostu prawda boli, każdy się